Hi, is mis Emily agus Inniu bemid cur Trátaí. A sé anna sean lí is féidir le duine ar bé é dhéanamh. Seán méid a haid tastálas. Trádar a beag, le síní Trátaí, muirín, scinán cúdatha, isca. Ar dús líon an trádar eile muirín. Brú síos ar an muirín go deas réig. Cuir isce leis. Feidhnas le síní Trátaí agus cuir mhór an muirín iad. Clúdaigh na Trátaí le muirín. Clúdaigh an trádar eile scinán cúdatha. Cumad súil ar do cuid phleandaí agus cinnte go bhfuil siad na cnéalacha cearta chun go mbeidh siad in ann fós.